tatou aulia mai lenei itula afiafi tatou te faafeiloai ai le Sapati a le Atua. Talitonu o lo o faafofoga ma silasila mai le Peresetene o lenei galuega, ia e ala i lo tatou ola auauna i le Atua. Faatalofa ma faafeiloai atu lana auauna, ia e le gata i lea le faletua le susuga ia Pastor Willie Papu, aemaise le faletua ia Tiana, Ofisa o le Komiti Aoao le susuga ia Pastor Papalii, ia Feta Masepau ma le faletua ia Lasi. Ia e le gata i lea le teuoloa o le lalolagi atoa le susuga ia Pastor Ui Tualagi Ata Tanuvasa, aemaise le faletua ia Ave. Loaloa Taitai o Matagaluega e fia le lalolagi atoa mai lava Amerika seia paia Samoa, seia oo i o tatou Ekalesia taitasi, ia faatalofa ma faafeiloai atu i lenei itula o le afiafi. O le viiga ua saunia e le aufaipese. Tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i ou faamanuiaga ua mafai ona matou feiloai i luga o lenei alaleo le Atua e ala i le viiga e foi atu ia te Oe, auā o lea ua matou laasia le taimi paia o lau afio, matou te faafeiloai atu ai i le Sapati, ona foi lea o le viiga ia te Oe le Atua e ala i au faamanuiaga i lo latou soifua aemaise lo matou ola. Se uso, se aiga, o ai lava ua fai ma molimau i lenei afiafi le Atua e ala i lenei sauniga, ia pai atu ai i ou aao fai vavega. Faamanuia mai oe le Atua e ala i lau Afioga Paia, ona o Iesu ole mo matou tatalo atu ai. Amene. O le tusi o le a maua mai ai le feau a le Atua i lenei afiafi, e maua mai lea i le tusi a Galuega lona mataupu e 9, a o lona fuaiupu e 15. E faapea lona faitauina: A ua fetalai atu le Alii ia te ia, ina alu ia, auā o le ipu lava o ia ua filifilia ma aʻu e momoli loʻu igoa i luma o nuu ese, ma tupu ma le fanauga Isaraelu. O fetalaiga lea a le Alii Faaola na fetalai tuusao ia Anania ina ua faafofoga le Alii e ala foi se silasila a o se mafaufau ia Anania e ala i lenei tagata po o le feau o lea o le a auina atu ina ia alu ma ia faapena ona usitai e tusa ma le finagalo o le Atua. Fai mai lea o le fetalaiga a le Alii Faaola, alu ia, o le ipu lava o ia ua filifilia, o le ipu lava o ia ua filifilia e momoli lou igoa i luma o nuu ese. O le ata o nuu taitasi pei o le tatou atunuu, e i ai nuu taitasi. I luma o tupu, le ata o taitai o aiga, taitai o Malo, i luma o le fanauga a Isaraelu, le ata o fanau a le Atua. Ona fai mai lea o le autu o le feau a le Atua i le afiafi nei, o puapuaga e tele tatou te sao ai, auā e foliga mai i le autu o le feau a le Atua, tatou te ui i tiga, ui i puapuaga, atonu o le ala lea na filifilia ai lana auauna Saulo, a o ia faatinoina se galuega i le saisaiina ma faafalepuipui o tagata e valaau i le igoa o Iesu. Ae fai mai le faamatalaga le Afioga Paia a le Atua ia Anania, o le ipu lava o ia ua filifilia. Aisea? Ina ia e momoli lou igoa i luma o nuu ese. Momoli le talalelei i nuu ese. Tau atu le feau o le Atua i luma o tupu, i luma o le fanauga a Isaraelu. E le i umi atu ona alagaina le feau a le Atua i luga o le TV. Tele faasea, tele upu ma faamatalaga e oo i lou loto, e paia i lou fatu. Ae ua tatou i ai i taua o upu ma faamatalaga. Atonu o le ala foi lea na filifilia ai oe, filifilia ai tatou, ina ia e momolia le igoa po o le finagalo o le Atua. Peitai sa i ai le aufaigaluega sa savalia ma taumafai e faaoo atu le valaaulia i aiga. E ina ua filifilia le Komiti Aoao ma le aufaigaluega i taitai o Matagaluega ina ia faaalu i luga o le TV, lea na oo ai i totonu o maota ma laoa. Fai ma molimau na momoli i ai le feau a le Atua ma tau atu i aiga le finagalo o le Atua. Fai mai lea o le vaega muamua o le feau, o puapuaga ma masagia. E a? E vave mavae, e tupu mai ai le manuia mamafa. Aisea? Aua e ui i puapuaga, ae fai mai le mafaufau o le aposetolo, e mama, e mama, e vave mavae. O a puapuaga na ui ai le aposetolo ina ua uma na filifilia o ia e momoli le igoa i nuu i luma ese. Tupu ma le fanauga o Isaraelu, le finagalo o le Atua ina ia soo le lalolagi. Mai lea o le vaega muamua o puapuaga ma masagia, vave mavae, e tupu mai ai le manuia. Fai mai lea o le vaega le fuaiupu mulimuli, fuaiupu 18, o lo matou le manatunatu i mea ua vaaia, leaga e gata, a o mea e le o vaaia, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e faavavau. Roma e 5 lona fuaiupu e 3, e le gata foi lea, a ua tatou mitamita foi i puapuaga, ina ua tatou iloa o le puapuaga e tupu ai le onosai. Le aposetolo na ui i tiga, atufia aumalaga afano, atufia na sasaina, tuuina i le falepuipui, na ui i tiga. A o tatou le fanau a le Atua, le taimi ua tatou i ai, ua amata ona tatou ui upu ma faamatalaga. Lagona i le loto, e lagona i le mafaufau. Aisea? Leaga o oe ma au, tatou te alolofa uma i le galuega a le Atua. A i ai se tagata e fai upu i le Taitai Aoao, e lagona le tiga. Ae fai mai le aposetolo, o puapuaga ma masagia, vave mavae, aua o lau silasila e le gata, e le o le vaai e gata. A o le vaai e ala i lou faatuatua e faavavau lea. Lua, e ola le amiotonu i le faatuatua, i le malea a tuumuli e le fiafia ai lou loto. Ola i se soifuaga talitonu, ola i se soifuaga amiotonu, le amio e tutusa ma le talalelei. Ae fai mai le faamatalaga i le Tusi Paia, a tuumuli e le fiafia ai lou loto. I le tagata e tuumuli, fai mai le Tusi Paia e le fiafia ai le Atua. Aisea? Na soifua i se soifuaga amiotonu ma talitonu i le upu moni a le Atua ma savali e tusa ma ala o le Atua. Ae fai mai le Atua, a tuumuli e le fiafia ai lou loto. Toatele tagata ua toomuli. Toatele tagata na ifo i le Atua ma talitonu i le Sapate a le Atua. A o le toatele lena la e faifai i le galuega a le Atua ma e o lo o taitaia le galuega a le Atua. Uso, fai mai le Tusi Paia, A e tumuli, ua e iloa le Atua, sa e amiotonu, ma e tausia le Sapati a le Atua, ma e ifo i le Atua, fai mai le Tusi Paia, e tuumuli i le malaia. E te le o manuia uso. Oe lea e te fai upu i le galuega a le Atua. Aisea? Na e auauna i le Atua, na e fai sefuluai i le Atua, ma e tautua i le Atua. Fai mai le Tusi Paia, a tuumuli, e le fiafia ai lou loto. Aisea? Leaga o le tagata tuumuli, o le tagata malaia. Oe la lea ua e tuumuli, e tusa ma le amiotonu, tusa ma le feau a le Atua lea na e taliaina, oe lea e te fai upu i le galuega a le Atua. E te le o tuumuli i se manuia, nae e te toomuli i le malaia. Aisea? Auā e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua. Salamo e 37 a lona fuaiupu e 5. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, Ia e tuuina atu lou ala iā Ieova ma faatuatua ia te ia, ona faia lava lea e ia. Tuu i le Atua ou ala. O ala e te savali ai, tuu i le Atua, ae mafua ona e tuumuli, ona ua ese le mea ua tuu i ai ou ala. Ua ese ala ua e savali ai, ua e le savali e ala e tusa ma le finagalo o le Atua. Ae ua ese le ala ua e savali ai. Le ala lena e fai mai le Tusi Paia, te tuumuli i le malaia. Le ala foi lena e tele ai upu i le galuega a le Atua. E le o ni upu o ni tagata manuia, a o upu o le tagata malaia. Mai lea o le Tusi Paia, tuu ou ala iā Ieova. Auā o Ieova e manuia ai ou ala e te savali ai. Ae mafua ona e le manuia, ua ese le mea ua tuu i ai ou ala. Fai mai le Eperu 12 lona fuaiupu muamua, taufetuli ma le onosai. Aisea? Fai mai o lenei o lo o vagavagaia i tatou le faapotopotoga o e matamata mai. O lo o maimoa uma Samoa i le feau. Ua amata foi la ona fua e tagata Samoa le aufaigaluega a le Atua i Samoa. O ekalesia i totonu o nuu ma alaalafaga. A o lona taua o le feau, ia momoli le igoa i luma, oo i ai le finagalo o le Atua. Mai le Roma 12 lona fuaiupu e 21, ia faatoilaloina le leaga i le lelei. Faatoilalo. Soia ia tatou tuuina atu o tatou ala i ala leaga, auā tatou te fai ai mea leaga, e le o ni mea lelei, a o ala leaga. Ae faatoilalo le leaga, faatoilalo i le lelei. Aisea? Auā e ola le amiotonu i le faatuatua. Vaega mulimuli o le feau a le Atua, amuia le tagata e onosai i faaosoosoga. Onosai. Onosai i faaosoosoga. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ne i vave luluina oe. Upu ma faamatalaga faaosoosoina ai ou taliga o lou tagata. Auā pe a uma ona faaosoosoina pe tofotofoina oe, faapaleina oe i le pale o le ola. Faaeaina oe. Aisea? Auā e toatele foi le au tau faaosooso ia. Le au faaosooso na lea ua valea ai nisi ma o fai mai upu i le galuega a le Atua. se i tulou. A lea ua fetalai manino le Afioga Paia a le Atua, o lou mei i tua ma e fai upu mai, e le o se manuia, o le malaia. Fai mai lea o le autu o le feau, o puapuaga e tele tatou te sao ai. Mai lea o le faamatalaga i le Afioga Paia a le Atua i le 2 Korinito lona fuaiupu e 11, mataupu e 11 lona fuaiupu e 22, 29, o lo o faamatala mai ai galuega na ui ai le aposetolo, sasaina ma tuuina i le falepuipui. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o ai ua vaivai, ou te lē vaivai ai. A o ai foi e tausuai ai, ou te lē tiga ai. Tatou aofia i lenei afiafi, aemaise foi ua tatou ui atu i le taimi paia a le Atua, ua uma ona aoaoina i tatou, ua uma foi ona faatonuina i tatou e ala i afioga a le Atua ma le faaaupegaina o le fanau a le Atua, tatou te le ui i se filemu, tatou te ui i tiga, upu ma faamatalaga e faatoilaloina ai i tatou. Ae fai mai le aposetolo, tuu ia isi mea, tiga, ta, tuuina i le falepuipui. A o le popole o le aposetolo, popole i le Ekalesia. Ia tatou popole i le Ekalesia a le Atua ua tuuina mai ia te oe ma au, ma i tatou uma, ina ia mafai ona atinae le galuega a le Atua, e le gata o le feau mulimuli a le Atua, a o laasaga tatou te ui ai, aemaise o tatou ala tatou te tuuina atu i le Atua. Aisea? Auā o puapuaga mamasagia, vave mavae, auā e le o manatu lava i mea ua vaai, a o mea e le o vaaia, e faavavau lea. E ola le amiotonu i le faatuatua. Aisea? Amuia le tagata e onosai i faaosoosoga ona o Iesu. Amene. Lau fai le tatou tatalo. Faafetai tele le Atua i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i au faamanuiaga ua mafai ona matou maua i lenei afiafi. Viia lava oe le Atua e faavavau, e faavavau lava. Afai lava ua laina tutusa i matou ma o matou aiga le Atua, e ala i lenei afiafi i le faafeiloaiga Sapati, a o se uso a o se aiga foi ua maua le avanoa e maimoa ai, le Atua ia vaelua tutusa so matou manuia. Faamanuia i lau galuega aoao le Atua, lau aufaigaluega i lea tafā ma lea tafā, seia paia mai si o matou galuega i Samoa nei. Faamanuia mai oe le Atua, viia oe Iesu e faavavau, e faavavau lava. Amene.